Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри сарӑ пӑрӑҫ ют ҫӗршыва каять. Ӑна тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ чух усӑ курӗҫ. Йывӑр та хӑрушӑ ӗҫ. Пушар хуралӗн ӗҫченӗсем иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫал валли тӗллевсем лартрӗҫ. Тӑватҫӗр утмӑлпилӗк пин ытла билет сутӑннӑ. Чӑваш Ен Пушкин карттипе туллин усӑ куракан регионсенчен пӗри. Нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ӗнентерекен удостоверение малтан икӗ эрне туса панӑ пулсассӑн, халӗ ку документа икӗ кунрах илме пулать. Кирлӗ хут хутпа ҫичӗ хут ҫурӑ хӑвӑртрах тивӗҫтернин ҫимӗҫӗ Тухӑҫлӑ регион проектпа тӑрӑшни. Вӑл Росатом пӗрлешӳпе килӗштерсе ӗҫленипе пурнӑҫланать. Чӑваш Республикин Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин пуҫарӑвне 2023 ҫулти чи ӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ тесе палӑртнӑ. Кун пирки Тухӑҫлӑ регион проект мӗнле пурнӑҫланнине тишкерекен ӗҫлӗ ушкӑн ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Республикинче хальлӗхе 17 пин ытла нумай ачаллӑ ҫемьене шута илнӗ. Вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫемье ҫулталӑкӗнче вӗсем удостоверенине кӗске вӑхӑтрах илееҫҫӗ. Ҫак Тухӑҫлӑ регион проектпа ӗҫленипе пурнӑҫланать. Сӑмах май, ку енпе Чӑваш Ен 2020-мӗш ҫултанпа тимлет. Халӗ Тухӑҫлӑ регион проектпа тӑрӑшма пуҫланисен хисепӗ 86 ҫитнӗ. Паллах, усӑллӑ та витӗмлӗ ӗҫсем те нумайланаҫҫӗ. Ӗҫ тӑвакан органсем, муниципалитетсем, пӗрлешӳсем тӑратнӑ 527 проект ӳсӗмӗ пурах. Вӗсем вӑхӑт тата укҫа перекетлеме май параҫҫӗ. Патшалӑх тата муниципаллӑ нумай пулӑшӑва илесси те ансатланнӑ. Техникӑна техосмотр кӑларасси, шутлавпа техника докуменчӗсен копине парасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ларура лайӑх кӑтартупа палӑрнисене Тухӑҫлӑ регион проектпа перекетлӗ ӗҫленине кӑтартакан сертификатсем пачӗҫ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Мускаври Раҫҫей курав малаллах пырать. Кашни виҫӗ эрнерен тӗрлӗ министерство хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Чӑваш Республикин культура министерстви хыҫҫӑн тилхепене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви тытрӗ. Чӑваш Ен ҫитерет. Ҫак паллӑпа ял хуҫалӑх министерстви республикӑри агропромышленность ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарать. Виҫӗ эрнене ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗчӗк тапхӑрсене пайланӑ. Кӑрлач уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн иккӗмӗшӗччен кунта паллӑ Чӑваш Ен тема пулӗ. Мелилотус кооперативӑн пылӗсем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Ҫывӑхрах пыл карасӗн ӑвӑсӗнчен ҫурта тума вӗрентеҫҫӗ. Ирина Светликова куравра пӗрремӗш хут ҫеҫ мар. Инҫе ҫула кӗскетсе хулан тепӗр вӗҫӗнчен ҫитнӗ вӑл. Ирина Алексеевна чӑвашсен кӗтесӗ яланах мӗнпе те пулин тӗлӗнтернине палӑртать. Хальхинче вӑл хӑй аллипе ҫурта хатӗрлерӗ. Чудесная свечка, а пахнет медом. Просто прелесть. На память будет о выставке форум. Зинаида Кустова вара Владимир облаҫӗнченех ҫитнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑскер ентешӗсем Мускавра пултарулӑхӗпе паллаштарнине илтсен ятарласа килнӗ. Биар калпак тӑхӑнса вӑл Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсенче пулса курчӗ. Мана сӗре кӑмӑла кайрӗ кунта, сӗре кӑмӑла кайрӗ. Эпир специально килтӗмӗр Мускава пӑхма хамӑрӑн Чувашский республикине. Чӑваш Республикинче ял хуҫалӑхӗ аталанса пырать. Кӑтартмалли, каласа памалли чылай вара. Кашни регионӑн хӑйӗн уникальнӑй те пӗр хӑйӗн тӗп темисем пур. Эпир ӗнтӗ каласа паратпӑр, Чӑваш Республикинче ҫак лук-севок те пӗр сухан, 70% сухан пирӗн ӳстернине эпир кӑтартса паратпӑр. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми, мӗнле пробиркӑран пуҫласа кайран пӗчӗк ҫӗрулми мини-клубне те пӗр ӗнтӗ кайран ҫӗрулми, кайран унран мӗнле чипсы туса илнине кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн республикӑра, пирӗн ҫӗршывра туса илекен пӗтӗм хур-кайӑкӑн хурӑн 70% ҫӑмарти е хур чӗппи Чӑваш Республикинче ҫуралать. Вӑл Макулинский кросс тепӗр тепӗр ҫав хурсемпе паллаштарма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, чӑваш хӑмли пирки. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин ӗҫӗ-хӗлӗ пирки куравра нарӑсӑн 18-мӗшченех пӗлме пулать. Алина Сусметова, Юлия Важенина, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре туса илнӗ тавар ют ҫӗршывсене ӑсатӑнать. Иртнӗ ҫул ҫакна кирлинчен 5% нумайрах пурнӑҫланӑ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутайсем сарӑ пӑрӑҫа Европӑна ӑсатаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Пакша пӗрлешӳ виҫҫӗмӗш ҫул кӑна ӗҫлет пулин те кӑтартӑвӗ савӑнтарать. Ҫӗрпе туслашнӑ чухне вӗсем 200 гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илнӗ. Халӗ вара ҫичҫӗре яхӑн гектар ҫинче тӗрлӗ культурӑпа тимлеҫҫӗ. Вӑл шутра сарӑ пӑрӑҫпа та. Пӗрремӗш, виҫ пӗрремӗш ҫул ӗҫленӗ чухне вӗретӗмӗр комбайн. Пӗрремӗш иккӗмӗш ҫул ӗҫленипе илтӗмӗр тата тепӗр техника агрегатсем. Халь виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Ангар тултарса кӑҫал. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе активно пользуемся. Мӗн параҫҫӗ, ҫавна илетпӗр. Унсӑр пулӑшусӑр питӗ ӗҫлеме питӗ йывӑр. Пакша пӗрлешӳ сарӑ пӑрӑҫа иккӗмӗш ҫул туса илет. Пӗлтӗр ӑна 320 гектар ҫинче лартса ӳстернӗ. Палӑртмалла, горчицӑна им-ҫам сапмасӑр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫавна кура унӑн пахалӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Халӗ вӗсем пӗрремӗш хут 44 тонна сарӑ пӑрӑҫа ют ҫӗршыва ӑсатаҫҫӗ. Ӑна тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрленӗ тӗлте усӑ курӗҫ. Пирӗн патра Россияра ун пекех кун пек пирӗн белый горчица считается. Ҫавӑнпа унпа пирӗн патра ун пек ним те тумаҫҫӗ. Ну, тӑваҫҫӗ сахалтарах соус самоучно. А за границей в основном это производство соус, соус тӑваҫҫӗ. Зернистая горчица в магазинта сутаҫҫӗ порында тепӗр чухне. Иван Владимиров палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлешӳ кунпа ҫеҫ чарӑнса тӑрасшӑн мар. Умра акмалли ҫӗр лаптӑкне нумайлатасси, тепӗр управӑш тӑвасси, ытти культурӑна лартасси. Анастасия Сидорова, Екатерина Янгалакова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2021 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен Раҫҫейре Пушкин картти ӗҫлет. Программӑна ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин сӗннипе пуҫарса янӑ. Унпа Чӑваш Енре 98 культура учрежденийӗ усӑ курать мероприяти йӗркелет. Кӑҫал ку проекта мӗнле ӗҫе кӗртӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтупа ҫыхӑннӑ проектсене республикӑра эрнесерен иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен Пушкин карттипе туллин усӑ куракан регионсенчен пӗри. Ҫак ӗҫсене республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй йӗркелесе пырать. 2023 ҫулта 155 миллиона яхӑн тенкӗлӗх 465 пин ытла билет сутӑннӑ. Чӑваш Енри культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Светлана Каликова пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫамрӑксем ытларах республикӑри театрсене ҫӳренӗ. Кинотеатрсемпе культура ҫурчӗсем те яш-кӗрӗмпе тулнӑ. Пушкин карттипе усӑ курма республика Пуҫлӑхӗн грант проекчӗсем те пулӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Тупӑшӗ пулнине кура Пушкин картти проект культура учрежденийӗнче вӑй хуракансене ҫӗнӗлӗхсем шутласа тупма, халӑхшӑн тӑрӑшма хавхалантарать. Кӑҫал та ӗҫсем хӗрӳ пулӗҫ. 2024 ҫулта Чӑваш Енри патшалӑх театрӗсенче, культура ҫурчӗсенче тӑрӑшакансем 56 ҫӗнӗ спектакль тата концерт программи хатӗрлӗҫ. Куракансем вӗсене Пушкин карттипе пӑхма пултараҫҫӗ. Эпир ҫулталӑкра 5 ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кӑҫал та 24-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Пирӗн театрсенче Пушкинӑн кӑҫал юбилей. Ҫак Пушкин юбилейӗпе пирӗн вырӑс драма театрӗнче те, театр оперӑпа балет театрӗнче те ун произведенийӗпе ҫыхӑннӑ спектакльсем тухӗҫ. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелемелли патшалӑх тата муниципалитет программисем Чӑваш Енри общество территорийӗсене тирпей кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал хӑш вырӑна хӑтлӑх кӗртесси республикӑра пурӑнакансенчен килет. Ҫавна май 14 ҫултан аслӑрах ҫынсем валли Раҫҫейре сасӑлав ирттереҫҫӗ. Вӑл «За пӑнчӑ город среда пӑнчӑ.ру» платформӑра пулӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырӗ. Сасӑланӑ чух дизайн-проектсемпе паллашма та, килӗшнине палӑртма та пултараҫҫӗ. Ҫак самантра Чӑваш Енри пур округран та сасӑлава хутшӑнмалли вырӑнсене суйласа илес ӗҫ пырать. Платформӑна хальлӗхе Комсомольски, Тӑвай, Муркаш, Пӑрачкав, Куславкка, Етӗрне тӑрӑхӗсемпе Шупашкар хули ҫеҫ территорисем тӑратнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Патӑрьел округӗ ярса панӑ материалсем тӗрӗслеве ҫитнӗ. Тӗллеве пурнӑҫламан тӑрӑхсем те пур. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫсене вӑхӑтра та тӗплӗн тума хушрӗ. Татьяна Матросова, Павел Редков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Килтен тухмасӑрах е ӗҫре ларнӑ вӑхӑтрах шывпа усӑ курнӑшӑн тата ҫутӑшӑн счетчик хисепӗсене кирлӗ ҫӗре ҫитерме пулать. Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑх пулӗ. Шӑпах вӗсем ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республикӑри каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти шывсене тасатнисӗр пуҫне тата ултӑ тӑрӑхра та тимлесе тӑрать. Ку вӑл муниципалитетсенчи ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫут ҫанталӑка лайӑхлатма пулӑшать. Асӑннӑ пӗрлешӳ хӑйӗн клиенчӗсемшӗн те тӑрӑшать. Ҫавна курах вӗсем ҫӑмӑллӑх кӗртме шутланӑ. Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен компани чылай ҫул ҫынсен счетчик хисепӗсене электронлӑ майпа йышӑнать. Ҫаплах укҫана та тӳлеме пулать. Халӗ вара вӗсемпе каяшсене тасатакан сооруженисем пӗрлешӳ килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче хӑш-пӗр ял-салара пурӑнакансем ҫутӑшӑн та, шывшӑн та счетчик кӑтартӑвӗсене пӗр вырӑнта инҫет мелӗпе тӑратма пултараҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра эпир счетчик хисепӗсене пама офиса каяттӑмӑрччӗ е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереттӗмӗрччӗ. Халӗ вара питӗ меллӗ меслетпе личный кабинет уҫнӑ. Ҫав меслетпе эпир счетчик хисепӗсене. вӑхӑт ирттермесӗр, ӗҫре вӑхӑтра ларнӑ вӑхӑтрах ярса пама пултаратпӑр. Нарӑс уйӑхӗнче шывпа усӑ курнӑшӑн та ҫакӑнтах тӳлеме пулӗ. Малтан ҫутӑшӑн тата шывшӑн расна квитанцисем килнӗ пулсан, халӗ пӗрле. Пӗрре анчах килет. Муниципалитетсенче пурӑнакансем счетчик кӑтартӑвӗсене тӑратма ятарлӑ офиса каяҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсене шӑнкӑравласа та пӗлтереҫҫӗ. Ҫапах та инҫет мел ӗҫе нумай хут ҫӑмӑллатать. Кӗсье телефонӗпе усӑ куракансем приложени уҫласа илсе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компьютер урлӑ пулсан вара Чӑваш Енри ҫутӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн сайтне кӗмелле. Кунпа кӑна ҫырлахмаҫҫӗ ӗҫченсем. Малалла та вӗсем ытти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшушӑн та кӑтартусене пӗр вырӑнта памалла тата тӳлемелле тӑвасшӑн. Анастасия Сидорова, Николай Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсен кирек хӑш вӑхӑтра та тӗрлӗ лару-тӑрӑва хатӗр пулмалла. Шупашкарта кунран-кун ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлакансем пушар хуралӗн ӗҫченӗсем пухӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫал валли тӗллевсем лартрӗҫ. Республикӑра лӑпкӑ та хӑрушсӑр пулсан халӑх та хӑйне хӳтлӗхре туять. Ҫапах та чӑрмавсем пулкалаҫҫӗ. Хӗрлӗ автан алхасни чылай чухне нимсӗр хӑварать. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен кил-ҫуртӗнче 1500 пушар пулнӑ. 223 ҫынна иккӗмӗш пурнӑҫ парнеленӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫавсен шутӗнче Елчӗк тӑрӑхӗнче вӑй хуракан Василий Григорьев та. Вӑл пушар хуралӗнче 2002-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Анлӑ ларура вара ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫи ята пачӗҫ. Ачаран шутлама та пултарайман пушарӑн ӗҫлеп тесе. Пурнӑҫ хӑй килчӗ пуль. Мӗне калас, 2000 ҫулсенче ӗҫӗ тупӑнчӗ ялта пушарнинче. Мӗне калас, хӗрлӗ машина илӗртет. Вот малтан водителе ӗҫе кӗтӗмӗр те, вот халь ӗнтӗ, мӗне каламас, Халь унсӑр пурӑнаймастпӑр та пуль. Ҫулӑма вӑхӑтра чарса ӗлкӗресси пушар хуралӗн тивӗҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта хӗрлӗ автана тӗп тума пулӑшакан техника туянма республика хыснинчен 117 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Аварипе ҫӑлав хатӗрӗсем валли вара 51 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ чи йывӑррисенчен, хӑрушшисенчен пӗри. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫне пӑхмасӑр инкеке лекнисене хӑтарма васкаҫҫӗ. Пӗрисем ҫак ӗҫе юратса суйлаҫҫӗ пулсан, теприсем чӗре ыйтнипе. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Татьяна Шлифанова 2013-мӗш ҫулта мӑшӑрӗпе пӗрле ялта хӑйсен кӑмӑлӗпе пушар хуралӗн ушкӑнне йӗркеленӗ. 11-мӗш ҫул ӗнтӗ Хутар ялӗн ҫыннисен пурнӑҫӗ шанчӑклӑ алӑра. Кашни ҫуркунне курӑксем чӗртсе яраҫҫӗ. Эпир ҫавӑн хыҫҫӑн питӗ тимлӗ мӗн тума пуҫларӑмӑр, сӑнама пуҫларӑмӑр тимлӗ. Питӗ хӑрушӑ пушар курӑк ҫуннӑ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та питӗ ҫынсене пулӑшас килет. Мӗн чухлӗ чӗрчун ҫунса каять. Чӑнласах та, типӗ курӑк ҫунма пуҫласан унӑн алли вӑрӑмланать. Пӗлтӗр 420 гектар ҫинче 155 хут ҫулӑм алхаснӑ. Ҫапах та ӗҫченсем яланах хатӗр пулни, вырӑна вӑхӑтра ҫитни йывӑрлӑха хыҫа хӑварма пулӑшать. Анастасия Сидорова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн суйлавӗ ҫывхарать, аса илтеретпӗр тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗршыва ертсе пыма хатӗр тӑватӑ ҫын кандидатурине регистрациленӗ. Граждан тивӗҫне Шупашкарта пурӑнакансем мӗнле майпа пурнӑҫласшӑн? Суйлав вӗсен пурнӑҫне улшӑнусем кӗртме пултарать-и? Ҫак ыйтусене хула ҫыннисем ыйтӑмра уҫӑмлатрӗҫ. Дистант мелӗпе те кайма юрать. Ахаль кайсассӑн та хирӗҫ мар. Халь шутламалӑх вӑхӑт пур-ха, ҫавӑнпа та мӗнле май килет, ҫавӑн пек тӑватпӑр. Суйлавсем хыҫҫӑн ҫын пурнӑҫӗ улшӑнать-и? Мӗнле шухӑшлатӑр эсир? Суйлавсем хыҫҫӑн мӗнле каламалла-ши ӗнтӗ? Лайӑххине яланах шанатпӑр. Шаннӑшӑн нихҫан та ҫухатмастпӑр. Эсир хӑвӑр пӗрремӗш хут суйлава хутшӑннине астӑватӑр-и? Конечно, астӑватӑп. Мӗнле пулнӑ ун чухне? Питӗ чаплӑ, питӗ лайӑх. Эп хам суйлавсенче пӗрмах ӗҫлетӗп выборсенче. Хӑвӑр мӗнле хутшӑнасшӑн эсир? Дистанци мелӗпе е хӑвӑр кайсах? Хам каятӑп. Ун меллерех? Меллерех, лайӑх. Эпир вӗреннӗ ун пек ҫӳреме. Пирӗн юлташ тӑвансем, хурӑнташсем пурте чӑвашла, пурте дистанционный электронный голосованипе тӑвашлӑха халь кӑҫал заявлени патӑмӑр-ха. Хыпарсене тишкерсе тӑратӑр-и, пӑхатӑр суйлавпа ҫыхӑннисене? Вӑхӑчӗ хӑсаларах та-ха. Пока ытлах пӑхман. Унӑн ҫитӗнӗвӗсем ылтӑн саспаллисемпе Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне ҫырӑнса юлнӑ, ӗҫӗ-хӗлӗ стоматологи службине аталантарнӑ. Сӑмах Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Венера Михайлова ҫинчен. Виҫӗ теҫетке ытла республикӑри стоматологи поликлиникин тилхепине тытса пынӑ мухтавлӑ тухтӑр 85 ҫул тултарать. Легенда евӗр шур халатлӑ асамҫӑн кун-ҫулне пархатарлӑ ӗҫӗсем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Венера Михайлова 1939-мӗш ҫулта кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Тӑвай тӑрӑхӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫамрӑк чухне вӑл шурӑ халат тӑхӑнса ҫӳресси ҫинчен шухӑшламан та. Малтанах вӑл ют чӗлхесен институтне вӗренме кӗме палӑртнӑ. Ҫапах шӑпи ӑна Канашри медицина училищине илсе ҫитернӗ. Унта Венера Евгеньевна медицинӑна юратма тытӑннӑ та. Медицина – это особая специальность. Медикам надо просто родиться. Венера Евгеньевна ҫынсене пулӑшма ҫуралнине унпа хутшӑнакан тата ӗҫлекен кашни ҫынах туйнӑ. Унӑн ырӑ чӗри район ҫыннисемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм республика валлиех ҫитет. Ҫакна вӑл Чӑваш Енри стоматологи уйрӑмӗн ертӳҫинче ӗҫленӗ чухне ҫирӗплетнӗ. Пуҫлӑх тивӗҫне вӑл Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствин штатра тӑман тӗп шӑл тухтӑрӗн ӗҫӗпе те ӑнӑҫлӑ шайлаштарса пынӑ. Я безмерно люблю свою специальность стоматологию. Хӑй ӗҫне чӑн юратакан ҫын ҫеҫ республика ырӑлӑхӗшӗн вӑй хума пултарать. Венера Михайлова тӑрӑшнипе республикӑри тухтӑрсен кадрӗсене хатӗрлеме пысӑк база тунӑ. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче стоматологи факультетне йӗркеленӗ ҫӗре те пысӑк тӳпе хывнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе пула шур халатлӑ асамҫӑсен шучӗ темиҫе хут та ӳснӗ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ вӑхӑтӗнче сиплевӗн ҫӗнӗ меслечӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ. Венера Евгеньевна тӑрӑшнӑ тапхӑрта пӗтӗм амбулатори тата шӑл сыхлакан операцисем ирттерме, шӑл протезне лартмалли ҫӗнӗ меслетсем усӑ курма пуҫланӑ, ача-пӑча стоматологине аталантарнӑ. Шӑпах маттур пуҫлӑх Шупашкарти Мускав проспектӗнчи поликлиникӑн ҫӗнӗ ҫуртне ҫӗклеттерме ыйтаканӗ пулнӑ. Республикӑри стоматологи поликлиникин ӗҫченӗсем Венера Михайловӑран паян та тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӑл паракан пӗлӳпе ӑсталӑх ӑрусене пӗрлештерет. Венера Евгеньевнӑн тивӗҫлӗ те пархатарлӑ ӗҫне пула Чӑваш Енре пурӑнакан пин-пин ҫын шӑл сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмасӑр илемлӗн йӑл кулма пултараҫҫӗ-ҫке. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи проекта республикӑра та пурнӑҫлаҫҫӗ. Эрнесерен Чӑваш Енри пур шкулта та пӗлтерӗшлӗ калаҫу иртет. Ӑна вӗрентекенсем ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, общество пӗрлешӗвӗнче ӗҫлекенсем, депутатсем те ирттереҫҫӗ. Ҫемье вӑйӗ несӗлсен йӑлинче палӑрать. Ку мӑн асаттесемпе асаннесене хисепленине кӑтартать. Ӑна упрама пӗлни, ӑруран ӑрӑва парса пыни пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Пӗлтерӗшлӗ калаҫура шӑпах ҫакӑн ҫинчен пуплерӗҫ те Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ишлейри пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем. Хальхинче уҫӑ урока Чӑваш Енри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ирттерчӗ. Потому что без семьи этого ничего не будет. Будет как перекати поле, куда ветер подует, туда и полетит. А семья – это возможность стать на ноги. Да, Миша? Семья – это опора жизни. Да, так и есть. Уҫӑ урок валли ҫемьери йӑла-йӗркесем темӑна та ахаль суйласа илмен. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе 2024-мӗш ҫул – ҫемье ҫулталӑкӗ. Ҫапах та ку кӑҫал кӑна ҫемьесене тимлӗх уйӑрмаллине пӗлтермест. Кирлӗ калаҫура вӗрентӳ министрӗ палӑртнӑ пекех, ҫемье историне пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та Дмитрий Захаров ачасене йӑх-несӗл йывӑҫҫине тума сӗнчӗ. Ӗлӗк чӑвашсен ҫемйисем мӗнле пурӑннӑ, хӑш йӑла-йӗркесене пӑхӑннӑ, ҫемьере миҫе ача пулнӑ, мӗнле уяв паллӑ тунӑ, историпе паллашма, темиҫе ҫул каяллахи самантсене пӗлме ачасене питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Мана ку урок питӗ интереслӗ иртрӗ. Эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Ку урокра эпир нумай ҫемье пирки каласа лартӑмӑр. Питӗ нумай теме-йӗрке пӗлтӗм, уявсене пӗлтӗм, Ҫимӗк, Ҫӑварни, Мӑнкун. Маншӑн ку урок питӗ хаваслӑ иртрӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ хамӑн ҫемьене питӗ юрататӑп. Эпир уявсенче пӗрле пухӑнса тӑрӑшатпӑр. Тӑван халӑха, унӑн культурипе чӗлхине, патшалӑха упраса хӑварасси ҫемьесене пула пурнӑҫланать. Унта ӗмӗртен пыракан йӑла-йӗркесем ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ. Ҫакӑ вара усала ырри ҫӗнтернине тепӗр хут ҫирӗплетет, вӗҫлерӗ пӗлтерӗшлӗ калаҫӑва вӗрентӳ министрӗ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.